أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فإن أحكام المقبرة وما يجب لأهلها وما يشرع وما لا يشرع قد خفي على كثير من المسلمين. قد خفي على كثير من المسلمين، وحصل من بعضهم الغلو في المقبورين حتى جعلوه شركاء مع الله في عبادته، وحصل من بعضهم التفريط والتساهل، وامتهنوا قبورهم وانتهكوا حرماتهم من حق للمقبورين. فإليك السنة في الجنائز بإذن الله تبارك وتعالى. N baadiŋolu, ŋa Ala tentu, ate muŋ jarita ka tentu, ka kiisoo niŋ neemoo daani ate bulu subhaana, a si a jindi a la nabiyomoo kaŋ, muŋ keta Muhammad Abdullahi dimmaa. Ka a nooma saata waajiboo lem. A ye muŋ ke ɲiŋ diinoo kono ka a ke, a maŋ muŋ ke jee ka a tu jee, hani niŋ a tara a faŋ jumaa le ye a ke. Ali si ɲiŋ moyi, ɲiŋ ne mu ntolu la after fundoo ti. Hani siriŋ jumaa le ye a ke, Muhammad baa maŋ a ke, maŋ solo soto jee. A diyaata, a kuyaata, ɲiŋ ne mu nte la tafundoo ti. Hani siriŋ jumaa le ye a ke, n daa ti jee. Muŋ ne ye a tinna? I maŋ wo kii nte kaŋ. I maŋ a kii moolu kaŋ. I ye muŋ kii, wo le mu Muhammad Abdullahi dimmaa, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Niŋ i ye a je ko nte la ɲiŋ kumakaŋo mu nendiroo ti wolu ye, itelu ye a je wo ɲaama, nte maŋ a je wo ɲaama, aniŋ hakkilitiyolu bee ye a je ko ɲiŋ maŋ ke nendiroo ti wolu ye. Bari ŋa alifaalu soto, munnu ye n saabaŋ ɲiŋ kumakaŋo to. Muŋ be ko Malik, bari janniŋ maa n si a fo muŋ be ko Abu Hanifa, aniŋ Malik, aniŋ Ahmad, aniŋ Shafi'i, rahimahumullah jami'an. Ɲinnu bee ye n saabaŋ ɲiŋ kumakaŋo to. I bee kambenta ko, niŋ Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam kumoo naata, moo buka kuma doo fele kotenke. Hani saayiŋ alitolu be keeriŋ, baawo ŋa ɲiŋ ne tara. Alitolu Ala la joŋolu, ali a loŋ ko baadee koo la kiitiyolu, Ali kana a miira ko baadee koolu maŋ kiitiyoo soto. A ye kiitiyoo soto, sariyaa maŋ a tu kooma, a ye a la hakkoo dii a la. Muŋ ɲaŋ na fureelu ye, aniŋ kuwolu miŋ ye a loŋ ko Ala ye a landi, aniŋ kuwolu miŋ ye a loŋ ko Ala maŋ a landi, moo jamaa maŋ ɲiŋ kuwolu loŋ. Wo le ye a tinna i si moo doolu je, i ye daŋ na tambi fureelu la kuwo to, fo i ye niŋ Ala kaaɲandi subhanahu wa ta'ala. I ka a batu. Muŋ ne ye a tinna? I maŋ a loŋ muŋ ne mu fureelu la kiitiyoo ti. I maŋ a loŋ muŋ ne mu baadee koo la kiitiyoo ti. I maŋ a loŋ Ala ye muŋ landi, a maŋ muŋ landi. ديننا دين شامل. Diinoo le mu ye a loŋ ko a ye karoolu muumee bee le beŋ. Kana a miira ko a danta jaameŋo to doroŋ, bari diinoo le mu ye a loŋ ko a naata puru ka n na baloo tembendi. Wo le ye a tinna hani kaburoo to, a ye kiitiyoo landi, a ye luwaa landi miŋ ye a loŋ ko ɲaŋ na taama la niŋ jee la. Wo le ye a tinna kaburoo muŋ ɲaŋ na tambi la ka moolu maakoyi, puru ka i la moolu baadee, a ɲaŋ na ke la lonnaa ti. Bari munnu maŋ feŋ suutee, wolu le ka tambi. Ɲiŋ ne mu problemoo ti. Munnu maŋ feŋ suutee fiqhoo to, munnu maŋ feŋ suutee Kiilaa sallallahu alayhi wasallam na sunnoo to, wolu le ka tambi. Wo le ye a tinna a te keekuu noo la, a te janku noo la, a te beteyaa noo la. A ye kiitiyolu le soto. Feŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko Ala la Kiilaa ye muŋ yaamari wo to. Feŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye moolu fatandi ka a ke wo dinkiraa to. Niŋ ite maŋ fiqhoo soto, i maŋ kalamutaroo soto i la diinoo to, i be ɲinnu tobandi noo la baŋ, i te a tobendi noo la. Wo le ye a tinna n ko a la kiitiyolu, aniŋ fureelu la hakoolu, fureelu fanaŋ ye hakoo soto. Ali kana a miira ko i maŋ hakoo soto, i ye hakoo soto. I ye hakoo soto, i ye buuɲaa soto, miŋ ye a loŋ ko Ala ye a cika, a ye a dii i la. A be wo buuɲaa kono, i maŋ ɲaŋ na furee kuloo kati la. M maŋ a loŋ fo ali ye wo loŋ, ka furee kuloo kati, a ka munta ko a kendemaa ye a kati. A ka munta ko a kendemaa a be baluriŋ, i ye a kuloo kati. Ala la Kiilaa ye ɲiŋ ne fo sallallahu alayhi wa sallam. Wo le ye a tinna niŋ ali ka taa dinkoo siŋ, ali ali hakkiloo tu moolu la munnu be laariŋ jee. Kana a miira ko ɲiŋ mu furee le ti, a banta, hani saayiŋ a be buuɲaariŋ Ala yaa subhanahu wa ta'ala. A ko a kana a kuloo kati. A la kuloo. Ali ye wo loŋ ne, alitolu munnu ka tambi ka taa dinkoolu siŋ, ali ye ɲiŋ loŋ ne, Ala la kitaaboo ye ɲiŋ ne coodi, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye ɲiŋ ne fo. A be la fureelu la hakoo kono ka dinkoo siŋ i ye. Miŋ ye a loŋ ko Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye wo le fo ko ɲiŋ ne mu musilimoolu taa ti. Bari bii wallahi, i ka musilimoolu baadee ko i ka wuloolu saaree ɲaamiŋ. Wo le mu ka dinka baa siŋ doroŋ, ka a landi jee ka ɲaamoolu niŋ bankoo boyi a kaŋ. A ka munta ko a maŋ ke hadamadiŋo ti. I la hakoo le, i la buuɲaa le, Ala ye muŋ dii i la. Wolu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ a loŋ. I naata kuwo muta ko a maŋ ke feŋ ti. Moo doolu naata daŋ na tambi fureelu la kuwo to, fo i naata a batu, i ye Ala batu subhanahu wa ta'ala. Wo le mu wo moolu ti, munnu ka taa duwaa ɲini fureelu bulu. Munnu ka naa jaata kendeyaa ɲini fureelu bulu. Munnu ka taa harijee bayindi fureelu bulu. Ali a loŋ ko baadee koolu aniŋ i maariilu ye kiitiyolu le soto, i ye hakoo le soto ntolu kaŋ. I te wo loŋ noo la muk, fo i ye taa Alqur'aanoo karaŋ, i ye taa Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam na bankeelu karaŋ, i si a loŋ ko ɲiŋ ne mu ɲinnu la hakoo ti. A siyaata. A siyaata baake. Munnu be keriŋ bii, na fureelu kuwolu ke ɲaato, a ye a tara a maŋ tara Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam na bankee to. A siyaata. Wo le ye a tinna Sheikhul Albani rahimahullah, a ko musilimoo bii, a ɲaŋ na wasiya safee la le. Muŋ ne mu wasiya ti? Ka a la leetaroo safee, ka a landi ko niŋ n faata, lafita kaari niŋ kaari ye n topatoo. Niŋ n faata, lafita kaari niŋ kaari ye n cika. Niŋ n faata, lafita kaari niŋ kaari ye n dundi n na kaburoo to. I be jumaalu le tomboŋ na? Sunna moolu. Munnu ye a loŋ ko Kiilaa ye a ke teŋ ne. Munnu ye a loŋ ko Abubakar niŋ a la taaɲoolu, i ka a ke teŋ ne nuŋ niŋ i ye furee soto. A ko muŋ ne ye a tinna? Baawo lafaa kuwolu siyaata baake n na ɲiŋ jamaanoo kono, sakantumaa muŋ be dendiŋ furee la kuwo la. Doolu ka furee soto, i buka a baadee tili fula, muŋ ne ye a tinna? Kaari maŋ naa. Fo ali ye a loŋ ko ɲiŋ maŋ daa. Ali kiilaa moo ye muŋ fo في حديث أبي هريرة, a ko: أسرعوا بالجنازة. أسرعوا, ali tariyaa, ali tariyandiroo ke, ɲiŋ furee la kuwo la, ali ye a samba. A ko: فإن تك صالحة فخير تقدمونه إليه. Niŋ a keta kayira moo lem, a ko kayiroo doroŋ ali ka a tambindi ka a ɲorindi wo to, a ye taa a la kayiroo waliŋ. A ko niŋ a tara a mu kayiroo tanoo le ti, a ko masiiboo lem ali be muŋ wulindi la ali faŋ kaŋ. Wo le ye a tinna lonnaalu, i ka ɲiŋ wasiya dii ko niŋ n faata, ali kana n na furee tardendi, ali a tariyandi. عملا بقوله صلى الله عليه وسلم, puru ka kiilaa la ɲiŋ kumakaŋo baara. Wo le ye a tinna i ko Sheikh Albani رحمه الله, kabiriŋ a saasaata, a ye a la wasiya safee, a ko niŋ n faata, ali a tariyandi, ali kana moo batu, ali tariyandi, ali ye n dadaa, ali ye n samba, ali ye dii m Maarii la, سبحانه وتعالى. Kabiriŋ a faata, janniŋ kibaaroo be janjaŋ na, a la moolu ye a baadee. Kabiriŋ a faata, janniŋ kibaaroo be janjaŋ na, janniŋ a be futa la Saudi ma, i ye a baadee. I ko Sheikh Uthaymin a ye saŋo moyi. A ko: إنا لله وإنا إليه راجعون. A ko ali ŋa pare ŋa taa, ŋa maabee baadee. I ko a ye ko Sheikh, i ye a baadee le. A ko i ye a baadee? A ko haa. I ko a ye ko haa. A ko a tariyaata? A ko Sheikh Albani ye wasiya le dii. A ko niŋ a faata, i ye a tariyandi. A ye tariyaa, a kana dukundi. A ko: رحم الله الشيخ، فقد أحيا السنة في حياته وبعد مماته. A duwaata a ye. A ko alamaa Ala ye balafaa jindi a kaŋ. Wallahi, a ye sunnoo balundi. Kabiriŋ a be baluriŋ, a faata, a la saayaa koolaa, a ye sunnoo balundi. Niŋ n maŋ ɲiŋ ke n te gaɲe la. Bari i ko kaari maŋ naa foloo, ali ŋa a batu. Ali ye a bondi minto? Furee be laariŋ. Maŋ bala niŋ lanjuuroo sotota kaŋ. Niŋ lanjuuroo sotota, ko accidentoo keta, a be polisoolu bulu. Niŋ n se polisoolu kaccandi noo, ɲiŋ ne mu sunnoo ti, i ye i la luwaalu bo la, i ye sunnoo waliŋ, لكان خيرا. A si ke kayiroo ti. I ye i la wo luwaalu bondi, i ye kiilaa صلى الله عليه وسلم la sunnoo parendi. Niŋ i pareeta i ye i la kisikisiroo ke. Niŋ wo si ke noo, a beteyaata. Bari niŋ nte maŋ semboo soto noo jee, itolu le semboo warata nte ti jee, tana ti jee ka a dukundi. Bari niŋ wo nteŋ, lanjuuroo ti jee, sunnoo mu miŋ ti, ali tariyaa. Ali tariyaa. Ali ye a dii. Ɲiŋ fanaŋ te ke la tariyaa ti, ŋa a naati jaamaŋo to, moolu bee ko i be diyaamu la. Wallahi, 3 hours. Montoori waati 3, moolu be siiriŋ i be diyaamu la. Ɲiŋ mu tariyandiroo le ti? Fo dukundiroo lem, dukundiroo lem. خالفتم السنة, ali ye sunnoo waali ɲooyaa. A ko ali ye tariyaa, ali ye a dii a maarii la. Niŋ a mu kayiroo le ti, kayira moo lem, kayiroo lem, ali ka a tambindi, ali ka a samba miŋ kaŋ. Niŋ a mu a tanoo le ti, ali dahaata. Ali dahaata. Ali dahaata. Ɲiŋ ne mu kiilaa صلى الله عليه وسلم la sunnoo ti. Niŋ n futata baadee to, niŋ n be a samba la, ŋa a laa jaŋ. Keebaalu ko a te ke la. Wallahi, doo ye a fo n ye ko a keta fitina baa ti, muŋ ne ye a tinna, fondinkeelu ye furee taa, i ye a laa i dabakunkuŋo la. Keebaa ko ɲiŋ te ke la jaŋ. A te ke la. Kiilaa صلى الله عليه وسلم a ye yaamari wo la, kabiriŋ kiilaa beleta صلى الله عليه وسلم, i ye wo le ke a ye. Muŋ ne ye a tinna? Haa, n faaɲolu maŋ tara jee. N faaɲolu maŋ tara ɲiŋ ke, ɲiŋ ke. I te ali ɲininkaa la faa la, n baadiŋolu. Wallahi, ɲiŋ maŋ ke nendiroo ti n faalu ye, ntolu te moo neŋ na. Dindiŋo n te a neŋ na sakantumaa keebaa. Bari i maŋ ntolu yaamari ŋa yaaka wolu ma. I ye n yaamari miŋ na, ka yaaka kiilaa ma صلى الله عليه وسلم. Saayiŋ saayiŋ ne n bota a moyi la radio to, doo ka n danka jee. A ko alamaa Ala ye dankoo jindi nte kaŋ, nte. Muŋ ne ye a tinna, nte ko gamoo maŋ beteyaa. Anduŋ seriŋ kaari ye a ke jaŋ, seriŋ kaari ye a ke jaŋ. A ko ate faŋo silata seriŋ kaari ɲoolu la nooroo faŋo ye funti, a ye nte jani. Ye funti. Ali a fo ye funti. Ali a fo ye funti. Wallahi. A ko kooku yal na ko Yàlla rëbb. Ñu seet ndax Yàlla dina ko nangu. Nte be jikiriŋ Ala la, n maŋ jiki alitolu la. Ali la mooroo n maŋ jiki i la. maŋ sila i la, n na niyo be Ala le bulu. N maŋ feŋ fo niŋ a maŋ ke Ala ko, kiilaa ko. Muŋ ne ye a tinna, muŋ ne mu junuboo ti jee? Ali a fo, muŋ ne mu junuboo ti jee? Ala ko, kiilaa ko. Ite ka n danka. Ali be tiɲaaroo la, alitolu ko moo te wo fo la. Ali be moolu batu kaŋ, ali maŋ Ala batu. Itolu ko i ye kiilaa kanu, sallallahu alayhi wa sallam. Itolu le ka i booraa lii fo a ye seneyaa. Tele juubee. Itolu ko i ye kiilaa, sallallahu alayhi wa sallam, kanu. I la dimmusoolu buka i hijab. I la musoolu buka i hijab. I be jeenoo la luŋ wo luŋ. I be Ala sookoo la luŋ wo luŋ. I be ribaa domo la. I ko i ye kiilaa le kanu. Kiilaa jumaa? I ko moo kana ɲiŋ fo. Ali te wuli la ali ye tooɲaa faasaa ba? I be duŋ na mansa kaŋ, i be naafiki kumoo fo la jee. Niŋ i maŋ ɲinnu londi, i be tiɲaaroo ke la jaŋ. Jumaa le mu tiɲaarilaa ti ntolu kono? I ye yaamari ka nooma kiilaa, sallallahu alayhi wa sallam, nooma saata. Alfaa kiliŋ teŋ, moori kiliŋ teŋ, seriŋ kaariŋ teŋ. Anduŋ niŋ a meeta m be toolu fo la. M be seriɲolu toolu fo la. Ali balanta ka muŋ moyi. Wallahi, m be a too fo la. I maŋ ntolu yaamari ka wolu nooma. Ali se wo loŋ. I maŋ ntolu yaamari ka wolu nooma. I ye n yaamari ka muŋ nooma, wo le mu Muhammad Abdullahi Dimma. Doo ko n ye ko Muhammad Abdullahi Dimma aniŋ Muhammad Rasulullah i maŋ kiliŋ, ite maŋ wo loŋ. Wallahi, i ko Muhammad Rasulullah, wo mu nooroo le ti, wo buka je. Amma Muhammad Abdullahi Dimma, wo mu hadamadiŋo le ti. A faata le, a be Makka. A ko Ala buka wo fo, a ka Muhammad Rasulullah le fo. Ɲiŋ bota miŋ? Ɲiŋ bota miŋ? أفي كتاب الله, i te a tara la je. أفي سنة رسول الله, i te a tara la je. أفي أقوال الصحابة, i te a tara la je. I ko moo te ɲiŋ fo la. I ko moo te ɲiŋ fo la. I ko muŋ ka ɲiŋ fo, wo le mu fitina moo ti. Muŋ ka fitinoo kurukuru. Nte maŋ feŋ fo niŋ a maŋ ke Ala ko, kiilaa ko. Lonnaalu munnu tambita, i ye wo le fo. I ye Ala dammaa batu, subhanahu wa ta'ala. I kana feŋ naati muŋ te jee. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم. Ali nooma saataroo ke, i ye muŋ jindi, i ye muŋ jindi, i ye muŋ jindi, wo be jaŋ ne, wo koyita le. I maŋ muŋ jindi, wo daa te jee. Ɲiŋ ne mu ntolu la kumakaŋo ti. Niŋ n taata baadee la, kiilaa, sallallahu alayhi wa sallam, a ye n yaamari puru ka lahdoo siŋ, niŋ a sooneyaata. Muŋ ne mu lahdoo ti? Ka dinkoo siŋ a ye jamfaa. I ye naa dinka doo siŋ a karadandaŋo la, i ka furee dundi wo to. I si a je bolokoolu laa jee, i ye a suki, i si a je bankoo te a maa la. A buuɲaata fo a maŋ buuɲaa? A buuɲaata. Buuɲaata. Bari i buka a baadee ko i ka faloo ke ɲaamiŋ. Ka dinka baa kiliŋo siŋ teŋ, ka a landi jee, i buka feŋ laa jee, dokoŋ teŋ, feŋ teŋ, ka bankoo taa ka a jurumu kaŋ. Fo ŋa soŋ na lonnaalu ma. Aniŋ lonnaalu be nteŋ, munnu ka sunnoo fo, ali ŋa wo tambindi. Niŋ i futata suwo kono a safee, niŋ n faata kaari niŋ kaari, i ye sunna moolu tomboŋ, wolu ye i dadaa, i ye i topatoo, i ye i sutura. I si a je i ye baluu sunnoo kono, i niŋ Ala fanaŋ ye beŋ-ɲooyaa, i be sunnoo kaŋ. Ɲiŋ ne mu kiisoo ti. Ɲiŋ ne mu kiisoo ti. Niŋ i ye furee cika duwaaraŋo te jee, ali a loŋ ko duwaaraŋ maŋ naa, kiilaa to, sallallahu alayhi wa sallam, ko niŋ i ye furee cika i ɲaŋ na wo le fo la. Suukoo te jee, la ilaha illallah kumakaŋo te jee, i ka muŋ fo? Ko doolu ka a ke ɲaamiŋ. Baadiŋo, ŋa feŋ ne ke, ɲiŋ mu tana le ti. Kiilaa maŋ ɲiŋ ke. A ye ɲiŋ ne ke, ali naa ɲiŋ kaŋ. Atolu ko ɲiŋ mu tana le ti. Ali maŋ lafi kayiroo la. Ali maŋ lafi kayiroo la. Moo te ntolu faa noo la, nte be laariŋ wo la. Hani niŋ n faata bii, alhamdulillah. Deenaanoo doolu wulita, janniŋ i be i kuli la i faata. I maŋ wo loŋ? Niŋ nte faata, n na booraa falinta silaŋ. Niŋ n faata, muŋ ne tuta jee? N be Ala daani la fo a se yamfa n ye. Ɲiŋ doroŋ, niŋ wolu la nooroo funtita, i ye n jani, i ye n jani. Siiyaalu fele, i ye Abubakar neŋ. I ko Abubakar mu dankamoo le ti, luŋ wo luŋ. Abubakar la nooroo funtita, i ye jani. Abubakar, jumaa le kendeyaata ka tambi Abubakar? Abubakar le fisiyaata ali la ɲiŋ seriɲolu ti. Abubakar le fisiyaata ali la ɲiŋ alifaalu ti. Ali sonta, ali maŋ soŋ. Bari wolu hani i ka a neŋ suutoo niŋ tiloo. Bari nooroo le funtita, a ye jani. Wallahi, niŋ n faata bii, doolu be a fo la, yoo, a ka muŋ fo, yoo, a maŋ a je, a maŋ a wati. Niŋ ite faata wo kaŋ, i be duŋ na jahannami de. Because i kaafiriyaata Ala ma. Niŋ nte faata jee, Ala le ye a safee ko n be faa la le. Imam Qurtubi, a ye moyi. I le moyi Imam Qurtubi ye muŋ fo? A ko, وأجمعت الأمة على أن ليس للموت سنا معلوما ولا زمنا معلوما ولا مرضا معلوما. A ko mantoolu bee kambenta ko saayaa maŋ siyo soto muŋ ye a loŋ ko i ye a kerekere ko niŋ i futata jee, silaŋ a banta le, i ɲaŋ na faa. Tayib, niŋ nte ŋa 30 niŋ feŋ soto, niŋ n faata, atolu ko ɲinnu le n faa, i maŋ n faa. Wallahi, niŋ i ye a noo nuŋ, dennuŋ toolu taata juuna, dennuŋ seehoo taata juuna, bari i maŋ a noo. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. Nii te faa la muk, fo a ye ke Ala la diɲoo to. Kitaaboo, a ye muŋ safee a ye ko a te tambi la, wo ye sii a ye faa. Niŋ moo faata, Ala le ye a faa, moo maŋ a faa. Wo le ye a tinna ntolu maŋ sila i la. Ŋa a loŋ ko ɲiŋ niyo, kilaa moo, a ka kali ɲaamiŋ, a ka a fo, والذي نفسي بيده. والذي نفسي بيده. N be n kali la mansa muŋ ye a loŋ ko n na niyo be ate le bulu. Ntolu fanaŋ na niyo be Ala le bulu, a maŋ tara ɲiŋ moolu bulu. Wallahi, niŋ Ala ye a noo, Ala ye a ke janniŋ ɲiŋ guuraaroo be ke la. Ala ye a ke. Muŋ ne mu junuboo ti, ŋa muŋ ke? Ala ye ɲiŋ ne fo, kiilaa ye ɲiŋ ne fo, ite ko mu tana le. Kiilaa ye i baadee ke teŋ ne, ite ko mu tana le ti. N na mamaɲoolu ŋa i tara jaŋ na, wo alifaa kendoolu ŋa i tara jaŋ na. Hani, wo mu Abu Jahal la kumakaŋo le ti. Abu Jahal, a niŋ a la moolu, ate le ka a fo, إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون. وإنا على آثارهم مهتدون. Abu Jahal, ate le ka ɲiŋ fo. I be ke la Abu Jahal ti, a dunta daamiŋ, i ye duŋ jee. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ومن البدع في الجنائز اجتماع الناس على أهل الميت 3 أيام، 7 أيام، 40 يوما. لم يكن من عهد السلف، لم يكن من أعمالهم. بل اسمع ماذا قال صلى الله عليه وسلم لما توفي جعفر رضي الله عنه، قال: اصنعوا لآل جعفر طعاما، فقد أتاهم ما يشغلهم، فقد أتاهم ما يشغلهم. فالمعروف عند النبي صلى الله عليه وسلم أن نصنع لأهل البيت طعاما، لكننا عكسنا وبدلنا وحرفنا. أهل الميت هم الذين يصنعون لنا الطعام والشراب. أهل الميت هم الذين يصنعون لنا الطعام والشراب. عكسنا. فهلموا إلى السنة، فنحن ندعوكم إلى السنة، ما ثبت على رسول الله، ما ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. فنحن لسنا بحاجة إلى ما جاء عن غيره في أمر ديننا. Ŋa Ala tentu, ate miŋ jarita ka tentu. Ka kiisoo niŋ neemoo daani ate bulu subhana, a si a jindi a la nabiyo moo kaŋ, muŋ keta Muhammad Abdullahi Dimma, aniŋ a la taaɲoolu, aniŋ a la dimbaalu, aniŋ moo wo moo bulata a sinfaanoo ma fo janniŋ alikiyaama loo. A be kuwolu kono miŋ ye a loŋ ko moolu ye a lafaa fureelu la kuwo to, wo le mu ko ka beŋ furee la dimbaalu kaŋ ka domoroo ke, ka miŋo ke. Wallahi, doo ye a fo n ye, a ko n ye ko n taata saŋ doo le to. A ko wallahi ŋa niisoo faa. Doolu be suboo ɲimi la, doolu be kumboo la. Anduŋ furee faŋo la niisoo de, i ka wo le faa. Wo muŋ ye a loŋ ko a maŋ ke furee taa ti saayiŋ de, wo mu a yatiimoolu taa le ti. Fo yatiimoolu duɲata fo i maŋ duɲa. Ala moo ye a ye muŋ fo moolu la muŋ ye a loŋ ko i ka yatiimoolu la naafuloo domo. A ko, inna alladhina ya'kuluna amwala al-yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Nara, ali ka wo le domo. Baawo tooɲeeroo le mu, ali maŋ a domo tooɲaa kaŋ. Kiilaa moo ye kabiriŋ Jafar faata, a ye muŋ ne fo sahaaboo le? A ko ali se domoroo parandi Jafar la dimbaayaa le. Baawo bii feŋ ne futata i ma muŋ ye a loŋ ko sunoo le mu, a ye i bisindi, i te tabiroo ke la. N ko alitolu ye a kunna faliŋ. Ali ka a fo furee moolu ye ko, ali domoroo tabi beŋ na le, moolu bi naa ali tariyaa. Ali te a niisoolu faa. I si a je i ye pati ke. Saayiŋ ebe faŋo ka tabi jee. Wallahi. Kandirinkoolu be janjaŋ na. Atolu ko saayiŋ moo te ɲiŋ fo la. Atolu ko ɲiŋ te fo la. Wo le ka n jaakali. Ite maŋ tara kese kaŋ, muŋ be kese kaŋ i ko wo te kuma la. Muŋ be kese kaŋ i ko wo le mu fitina bondilaa ti. Wo le ka n sunu. Wo le ka n jaakali. Niŋ i sonta ka i moyi lonnaa la fisiyaa. Bari ko hani a ye deyi. A maŋ a la fo kumoo la. A tara Fatiha. Fatiha, i maŋ a seneyandi. Ntolu la kiliroo, wo le mu ali naa, niŋ a tara diinoo le mu doroŋ, ŋa bambu kiilaa nooma sallallahu alayhi wa sallam. Ŋa lonnaalu lamoyi munnu ka kiilaa la kumoo fo, sallallahu alayhi wa sallam. Amma moo wo moo ye feŋ doo naati muŋ daa ti jee, n si a fo mooroo dukara yamfa moolu ye. Bari ntolu la sooloo, n na haajoo be miŋ to, wo le mu kiilaa ye muŋ baara, sallallahu alayhi wa sallam. Ali karannaalu ɲininkaa, fo kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye gammoo ke, i te a je la. Ali karannaalu ɲininkaa, fo kiilaa sallallahu alayhi wa sallam tili 40, a ye a ke le, hani a maŋ a ke. Laa saba, a ye a ke le, i te a je la. Ntolu ko saayiŋ ŋa a tu jee kabiriŋ wolu maŋ a ke, i ko haa bari, i maŋ a ke ɲaa wo ɲaa, bari tana nte. Ite maŋ tana loŋ. Ala la kiilaa, wo le ye tana loŋ ka tambi moolu bee la. A maŋ a ke, kabiriŋ a ye a tu jee doroŋ, ka a ke a keta tanoo ti. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.